Tuzan lei caan ah kan dihlak te i ruahṭi ding i Baibal cacang kaa rak i thimmi cu kan tlangtar a simi le Salm fungza le 43 caang hranak kha hmasa ka rak rel lai. Salm fungza le 43 caang hranak. Nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. A pahnihnak, Zion Tipil Khrihfabu nih i kan tlangtar ah kan i cherhchanmi Filipi dal khatnak caang 20 le caang 7 in ka rak rel lai. A biapimi cu hihi a si: Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kaan hmuh khawh hna ah siseh, kaan hmuh khawh hna lo ah siseh, tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha nan zumhnak ah hmunkhat ah ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Kan Cathiang Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. hmasa bik ah atu bantukin caanṭha kan pe in nun ngandamnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan lei caan ah hin hi Zion Tipil Khrihfabu chungah hin ka dir te lai i thawngṭha hi ka chim te lai tiah kaa rak ruahmi a si lo. Sihmanhsehlaw tu bantukin hika hmun ah kan pastor te le Khrihfa upa khuakhang laireltu nan dihlak vialte nih atutan ah hin thawngṭha chimnak caan nan ka thiah tik zongah hin a hlei tein nan cungah kaa lawm. Kei hi ka tlau deng te, ka tlau lai paoh ah hin Saya Ṭhio te nih hi a von ka dawh pah lengmang i ka von i hrim ṭhan tawn i mi tlamtling lo ngaingai ka si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin a hlei tein Khrihfabu nan dihlak cungah kaa lawm khun. Zeicah kan ti si ahcun kan hmet tein Zion hi kan rak umnak a si. Sihmanhsehlaw vawleicung pumpawcawmnak ruah Kawl ah an rak pem tikah hika Zion ah hin kan i ṭhennak, Hakha he kan i ṭhennak kha kum 20 leng a si. Sihmanhsehlaw kan rak rat ṭhan tikah kei hi hika lei ka phak ṭhan tikah hlan i ka Khrihfabu ṭhing a simi Zion Tipil Khrihfabu ah hin ka um tikah hin ka chuak lang kho tuk lo. Sihmanhsehlaw thla nan ka campiak, nan umnak, nan ṭhutnak in thlacam nan kan philh lo, nan kan dirkamh, harnak kan ton caan ah siseh, ngaihchiatnak kan ton caan ah siseh, a kan hnemtu i thih lo kan ton zongah a kan fimtawltu nu le pa can taktak ah tu tiang nan kan dirpi caah hin nan dihlak cungah hin kaa lawm tuk ti kha hon chim chih ka duhmi a si. I atu bantukin thawngṭha chim hika hmun i pulpit ka dir tikah hin kan nun ah thil tampi a ka ruahtermi a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun minung kan si bantukin kan nunnak ah hin tuanbia pakhat kai chap tiah ka ruah. Hi ka nunnak ah ka tuanbia cucu nihin thawngṭha nan hmaika i ka dir tikah hin ka tuanbia a um bal lomi ai chapmi kha nan sinah hin lunglawmhnak he langhter chih ka duh. I atu lio caan ah a dang kong cu tampi kan chim ti lai lo i lunglawmhnak cu kha vial khan siseh law atu lio kan ram sining hi nan theih dih kan theih dihmi a si. Khing a rit ngaingaimi chungah kan ṭhut dir lio caan a si. Hi a rit tukmi kan boruak chungah hin zeitindah kan luat khawh lai? Zeitindah teinak kan hmuh khawh lai? Zeitindah cu a ritmi thil cu zeitindah kan intuar khawh lai ti hi Khrihfa kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi a si. Cu thil vialte kan tei khawhnak hnga ding ca le kan in khawhnak hnga ding caah cun minung hi a tlamtling lomi kan si caah nawlngaihnak a hau. Cucaah cun vawlei cungah hin zei bantuk dirhmun kan dir zongah, fimthiamnak sangpi kan ngeih a si zongah, vawleicung suingun chawva tampi a ngeimi kan si zongah, cu vialte hna cu thil tuah khawhnak kan timi vialte hna zong a dihlak hi nawlngaihnak kan timi nih a zulh lo ahhin cun pokpalawng menmen an si ti kha hika hmun ah hin hon langhter ka duh. Cucaah cun nawlngaihnak in a chuakmi thil hna cu zei hna dah an si ti kha kan nunnak ah hin a thar in ruah chih ding ah ka duh. AD 410 lio ah khan Augustine nih a chimmi cu thil ṭha vialte a chuahpitu, a hringsortu cu nawlngaihnak a si tiah a rak ti. Cucaah kan chim cia bantukin fimthiamnak lei ah theology ṭhaṭha zong kan ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw cucu a hnu in a zultu nawlngaihnak nih a zulh lo a si ahcun cu vialte hna fimthiamnak theology ṭhaṭha siseh, rumnak ngeihnak kan timi vialte hna zong cu pokpalawng menmen an si ti kha Augustine nih hin a rak chimmi kan hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zumhnak kan timi zong hi nawlngaihnak nih a zulh lo a si ahcun cu zumhnak cu kar a hlang kho lomi, a cawlcang kho lomi dirhmun ah khin a phan i a thi ṭhiamṭhiam. Cucaah cu nawlngaihnak kan timi cu ser hramthawk in Genesis in kan zoh a si ahcun Adam sinah Pathian nih nawl a peknak minung kan sinak ah a herhmi vialte kha Adam sinah a pek ko sihmanhsehlaw a donghnak i a pek cu chungin a pekmi vialte chung cun thil pakhat a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun chiaṭha thleidan nak thingthei nan ei lai lo ti kha kan Bible ca chungah kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw minung an si bantukin cu thil cu Pathian nih a pekmi hna nawl cu an tlinh lo tikah cun thingthei an ei tikah cun sualnak chungah hngalhnak an von ngaih tikah cun Pathian nawl an ngaih lo ruangah khatikhan dum chungin ṭhawl an si ti kha Genesis pathum chungah hin fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Pathian nawlngaihnak ruangah nawlngaih lonak ruangah hin Pathian le minung kan sinak, Pathian le minung kan i pehtlaihnak voi tampi a cat. Cucu nifate kan nunnak ah a si. Cu a catmi cu Pathian duhnak tuah hi kan nunnak, kan zumhnak ah lungsau tein khuaruat bu tein kalpi a hau. Cu Pathian duhnak cu kan tuah i Pathian duhnak hi zeidah a si ti kan i nunpi a si ahcun Pathian he remnak, na innpa na chakthlang he i remnak, dawtnak, thluachuah hmuhnak, teinak lam ah a kan hruaitu a si. Cucaah Zion nih ni kum in tlang kan tar cangmi Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak kan ti tikah cu ṭhawnnak Pathian sinin ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun nawlngaihnak kha a biapi. Cu nawlngaihnak cu zei nih dah a zulh lai kan ti kan thinlung nih kan duhnak kha langhter in Pathian duhnak tuah kha kan nunnak ah hin kan kalpi ding a si. Cucaah cun Pathian cu kan ṭhawnnak, kan teinak kan ti bantukin Pathian cu Pathian duhnak tuah cu kan teinak ti zong in chimchih ka hon duhmi a si. Cucaah cu kong he pehtlai in nifatin te kan nunnak ah hin zumtu kan si bantukin kan pastor te hna nih zarh fatin te an kan cawnpiak, zarh fatin te an kan chimh mi vialte hna hi minung sinak in kan tuah khawhmi le kan zulh khawhmi a um lo, a um lo. Sihmanhsehlaw cu thil cu a kawltu kan si a hau. Kan kawl lawng kan kawl hnu lawnglawng ah cu thil vialte hna cu zeidah a si ti kha kan hmuh khawh hngami a si ti kha tuzingka caan ah hin a pakhatnak ruat ti hna usih ti ka duh. Cucaah cu thil vialte kan tuah khawh nakhnga ding caah cun minung hi chimh cawnpiak a haumi kan si. Exodus dal li caang hi in kan zoh a si ahcun Israel mipi hna hruaitu dingah Pathian nih Moses kha a thim tikah Moses nih zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa hi Israel mipi hna hruai dingah cun kei cu kaa tlak lo. Ka si kho lo. Mi hmai ah biachim holhrel siseh, zeihmanh a thiam lomi ka si. Cucaah cun midang fial ko hna ti kha Moses nih Pathian sinah bia a lehmi kha kan theih dihmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun Moses cu a hnek peng. Bawipa ka si kho lo tiah a ti a al zungzal. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun Pathian nih Moses kha a hon timi cu, Asiah Moses, na kut cungah zeidah a um ti kha Moses kha a hal. Moses dirhmun in kan zoh a si ahcun nihin kan dirhmun in kan i zoh a si ahcun miphun hruainak ah siseh, Khrihfabu hruainak ah siseh, Department cio in kan i hruainak ah siseh, kan tlamtling lo, kan tuah kho lo sihmanhsehlaw kan kut cung a ummi thil kha zeidah a si ti hi a biapi ngaingaimi a si. Cu tikah Moses nih a lehmi cu ṭhengṭhunh Bawipa ka kut cungah cun zeihmanh um lo ṭhengṭhunh pakhat lawnglawng a um ti kha Moses nih a leh. A si ahcun hei hlan tuah cu ṭhengṭhunh cu a ti tikah a hlonh ah rul ah ai cang ciammam i Moses a lau khawh ning hi khuaruahhar si an ti. Aa thuh tuknak ah hin thasarawn si thuhnak um hoi lo ti si. Cu bantuk dirhmun ah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah tikah Moses nih cu zong ah cun Bawipa ka si kho ṭhiamṭhiam lo hih. Mi hmai ah biachim holhrel hrim ka thiam lai lo hih ti kha Moses nih a al peng. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ti rihmi cu Moses, nangmah biachim holhrel hrimhrim a hau lai lo. Nangmah bawmtu dingah Aaron kha ka thim ti kha Aaron kha Aaron nih biachim awk hnga vialte kha a chim lai i nang cu order tuahtu lawng na si lai ti kha hika tuanbia te nih hin a hon langhtermi a si. Chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun minung kan nunnak ah voi tampi ahcun Pathian lei kan i pumpeknak ah, pumpawcawmnak rian kan ṭuannak ah kan tuah khawh lomi pin lei ah hin Pathian nih hin kan caah hin thil khuaruahhar a tuah tawn. Cuticun Moses le Israel mi hna cu kum 40 chung kar an hlanṭi tikah Voi tampi ahcun Israel mipi hna nih hin an phun an zai. Luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah, teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah an phun an zai. Sihmanhsehlaw cu chungah cun lungsau tein Pathian nawl ngai buin, Pathian aw ngai buin nifate khatikhan a hruainak hna kha kan hmuh khawhmi a si. Cu ve bantukin nihin ni caan ah kan ram ah thil a hong tlungmi tampi lak chungin kan miphun Kawlram chungah miphun hmete hmanh si u silaw luatnak, zalonnak kan duh tikah nihin ni ah kum 30 leng kar kan hlang cang. Sihmanhsehlaw kan duhmi cu kan hmu rih maw kan ti si ahcun kan hmu rih lo. Cu chungah cun a ummi thil cu kan miphun chungin phunzainak a si kho lai lo ti bantuk ruahnak a phunphun pakhat le pakhat i zumh lonak hei ti bantuk kha thil vialte hna kha nifate kan ton cuahmah. Hi chungah hin Kanaan ram an co khawh nakhnga ding caah Moses nih miphun Israel mi miphun 12 chungin hruaitu pakhat cio a thim hna tikah Hi ah hin Kanaan ram cu an ngiathlai tikah Kanaan ram chung i ummi miphun hna cu a ṭhawng ngan tukmi an si. Cu tikah cu pahleihnih hna nih an va kal i an ngiat hna tikah Moses sin i report an pek tikah aa lo ti lo. Aa lo lo ti lo tikah pahra hna nih cun kan tei kho hrimhrim lai lo. Kan kir ṭhan a hau. Hi theserawn ah hin pei kan thi dih ko lai cu. Ei awk din awk ngei loin kan um lai ti kha Moses sinah an chimmi a si. Sihmanhsehlaw Aaron le Caleb nih cun zeitindah an ti? Bawipa, hi miphun hna cu kan tei hrimhrim hna lai ti kha an chim report an pek ve. I chim duhmi cu hika zawn ah hin thil phun hnih in a kal. Hi zalonnak kan ti democracy kan timi hna khi selaw hi ah hin vote va la hna selaw cu Caleb le Aaron hi an sung hnga. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin Kan hmuhmi cu hika Aaron le Caleb kha Joshua le Caleb kha hika zawn ah hin lung in cheh an zalh hna kha dawi an timh hna. Sihmanhsehlaw nifatin te kan nunnak ah hin thil phun hnih lengmang in a kalmi cu a ṭhatnak um bantukin a chiatnak zong a um. Zumhnak a um bantukin zumh lonak zong a um. Cucaah minung hi pakhat le pakhat cawnpiak peng kan hauhnak kha a si. Hi minung le minung i cawnpiak tik zong ah hin voi tampi ahcun ṭih a nung ngaingaimi cu i huatnak hna ah a si tawn. Hi minung le minung kan i cawnpiak tikah hin Proverb phungthluk bia dal kua caang riat in caang kua chungah kan hmuhmi cu miruamkai cu nun chim hlah aan huat sual lai mifim cu nun chim law aan dawt lai mifim cu cawnpiak law a fim chin lai miding cu cawnpiak law a thiamnak aa chap lai ti kha Phungthluk bia dal kua caang riatnak ah khan kan hmuh. Hi kan nunnak ah voi tampi ahcun Pathian nih a kan kawh auhnak pastor te nih an kan cawnpiaknak voi tampi ahcun minung kan si bantukin kan zulh khawh lo caan tampi a um. Sihmanhsehlaw hi chungah hin a herh rihmi cu minung hi Pathian nih a kan ser tikah cu minung le minung i cawnpiaknak lawng cun a za lo ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi, kan theih khawhmi, sertu sermi thil vialte hna cung zongin cawn khawh a si ti kha kan nunnak ah hin nifate kan tuah kan ṭuannak ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Job nih cu thil vialte hna cu sermi thil hna cungin cawn khawh a si ti kha fiang tein Job dal 12 caang sarih in caang hra ah a chimmi cu van i a zuangmi va hna le saram hna nakin pei nan hngalhnak a tlawm deuh hi. Annih nih an in cawnpiak khawh hna hnga dingmi a um. Vawlei i a ummi saram hna le rili chung i a ummi thilnung hna cu fimnak kha hal tuah hna u. Annih nih an dihlak in Pathian sermi kan si ti kha an hngalh, tiah a ti. Cucaah kan nunnak ah teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kar kan hlannak lamthluan ah fimnak kan cawnnak lamthluan ah cawnpiaktu hna thil sin lawngin hngalhnak fimnak kan timi hna hi hmuh khawh an si lo. Sermi thil lila hnu cung zong in tampi cawn khawh, hmuh khawhmi an si. Cucaah minung kan si bantukin, a nungmi kan si bantukin Pathian sermi kan si ti i theih lo hi a poi taktakmi a si. Zeicah kan ti siahcun zei bantuk thil kan tuahnak zongah thil sual kan tuah lai zongah zeidah ka si ti kha mah sining mah sining te i theih hi a biapi ngaingaimi a si. Mah sining theih lo cu zei he dah aa lawh kan ti si ahcun tuchan ahcun computer kan ti si ahcun virus a kai hnu ahcun install tuah a hau. Cucu kan nunnak ah hin Pathian sermi kan si ti i theih lo ahcun kan chungah virus a um ti kha fiang tein mah le mah i hngalh khawh a si. Cu virus cu a chuah khawhnak hnga ding caah cun zeidah kan tuah a herh kan ti si ahcun David siangpahrang pa nih a timi cu Maw Bawipa, na lam kha ka cawnpiak hna law ka hngalhter hna. Nangmah cu ka khamhtu na si caah na biatak ningin nun cu ka cawnpiak tuah, tiah a ti. Kan nunnak ah Pathian lei kar kan hlannak ah hihi cu ka tlau cang ti kan i theih a si ahcun cucu thil hmaan ngaingai a si lai na a si. Sihmanhsehlaw cu thil vialte cu kan tuah khawh nakhnga ding caah cun tunai i kan rak relmi David siangpahrang pa nih timi Pathian nih lam a kan hmuhsak piakmi Pathian nih a kan khamhnak a thar in kan ruah ṭhan, kan thinlung chungah a um kha a biapi taktakmi a si. Cucaah ka chungah hin thinlung thar ka serpiak law a thar le zumhtlak a simi ruahnak kha ka chungah chia ko tiah a ti. Nifate Pathian he kan i pehtlaihnak ah a biapi ngaingaimi cu kan thinlung chungah thil thar kan zumhnak a thar in kan nunter lengmang a hau. Cu kan nunter khawh nakhnga ding caah cun ruahnak Pathian sinin kan hal a hau. Cu ruahnak a um lawnglawng ahcun nihin ni kan nunnak ah, kan zumhnak ah a nungmi, a thiangmi kan si ding kha hika zawn te ah hin a kan cawnpiak. Cucaah Pathian duhnak tuah kan ti tikah hin ral, sifah, nak, harnak kan timi hna nih hin kan hnulei in voi tampi ahcun a kan dawi. Sihmanhsehlaw cu harnak cu kan tei khawh nakhnga ding caah cun Pathian he kan i pehtlaih kha a hau. Cucaah voikhat cu William Barclay hi hi William Barclay hi a dawt ngaingaimi a fanute nih hin a thihtak tikah cheukhat a hawile hna nih cun ah Barclay hi a zumhnak a hmaan ti lo, a zumhnak a hmaan lo ruangah hin Pathian nih dan a tat a si ko lai ti kha a hawile hna nih hin an ti. Sihmanhsehlaw a lehmi hna cu hitihin a leh hna. A lehmi hna cu zeitindah ti si ahcun Khrihfa ka sinak le ka zumhnak ruangah Khrihfa ka simi hi harnak hrial ding a si lo. Hi bantuk harnak ka ton ko buin in khawhnak thazaang a ka petu le zumh a ka petu zumhnak ruang tu ah hin a si tiah a leh a leh hna. Chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nihin ni Khrihfa kan zumhnak ah Voi tampi ahcun harnak kan ing ko lai. Voi tampi ahcun sungh zatlaknak zong kan tong ko lai. Cu thil vialte hna cu kan in khawh nakhnga ding ca le kan tei khawh nakhnga ding caah cun kan zumhnak kha a si. Hrial ding thil kha a si lo. Cucaah Pathian duhnak thinlung thar kha kan chungah aa peh lawnglawng ah cu thil vialte cu kan tei khawh hna lai i amah duhnak kha kan tuah khawh lai. Voi tampi ahcun kanmah sining, kanmah lungput, kanmah ruahning hoih in Kar kan hlan tikah hin sunghzatlaknak, ngaihchiatnak, ṭah aihramnak hna hi a phunphun kan ton. Sihmanhsehlaw hi chungah hin tunai ah kan chim bantukin kan zumhnak ah Khrihfa kan sinak ah harnak kan timi hna hi hrial ding a rak si lo. A pah tu in pah i ding a si. Cucu zei bantuk thil kan tuahnak paoh ah a biapi ngaingaimi a si. Kan i tinhmi hmun kan phak khawh nakhnga ding ca zongah a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun cu thil vialte cu kan tuah khawh nakhnga ding caah hin Pathian Thiang Thlarau bawmhnak loin cun kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Kan hngalh khawhmi thil zong um lo, kan thiam khawhmi zong a um lo. Teinak taktak kan timi zong hi amah Pathian bawmhnak taktak loin cun a um kho lo ti kha a pahnihnak ah hin hun sawm kan duhmi hna a si. Cun Paul nih Paul zong nih hin cuti ṭhiamṭhiam cun a kan cawnpiakmi kan hmuh tunai i kan rak rel cangmi Filipi dal khat caang 20 le caang sarih in caang riatnak ah khan a chimmi cu a biapimi a biapimi cu hitu hi a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si ti kha Paul nih hin Filipi khuami hna sinah a chimhmi hna nan ralchia hlah u, ṭih hlah u ti kha Paul nih hin a cawnpiaknak hna kha kan hmuh. Cucaah Khrihfa kan si tikah, zumtu kan si tikah kan nunnak ah a biapi ngaimi cu Khrih thawngṭha zumh i nunpi kha a si. I voi tampi ah Paul cakuat hi tampi kan rel i kan hmuh khawhmi cu Paul nih hin a nunnak kan zoh tikah hin a bia a chimmi cun Khrihfabu thazaang a peknak hna a rianṭuan hawi thazaang a peknak hna ah hin amah le amah aa zumhnak confident a ngeihnak hna hi voi tampi a lang. Cucu zei hna dah an si ti si ahcun Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zei thil paoh ka tuah khawh ko hna. Khrih thawngṭha nan zumhnak ah khan nan nun ṭhanter ding ti kha zong kha a chim. Cucaah hika zawn ah a chimmi cu Khrih nih pekmi thawngin zei thil paoh a ti tikah hin hika zawn i a chim ngamnak a ruang bik cu amah a fimthiamnak kha si loin cu fimthiamnak pinlei i a ummi Khrih nih pekmi ṭhawnnak kha anih nih a chim duhmi a si. Cucaah cun nifatinte kan nunnak ah beidong in kan um caan a um lai a um ko lai sihmanhsehlaw hi chungah hin a biapimi cu zeitluk in dah Pathian kan i bochan i zeitluk in dah Pathian he kan i pehtlaih i zeitluk in dah Pathian he kan i naih ti kha hika zawn ah hin langhter ka duh. Cucaah Pathian thlarau ṭhawnnak kha nan thinlung chungah a thar in a um ahcun zei thil paoh nan tuah khawh ko lai ti kha fiang tein Paul nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Hi thil tuah khawhnak kan timi le teinak kan timi cu Zei bantuk caan, zei bantuk hmun le hma hna dah an um ti hi ruah awkah biapi ngaingaimi a si. Voi tampi ahcun Khrihfa kan nunnak ah, zumtu kan nunnak ah, rian kan ṭuannak ah, kan minung sinak in kan fim kan thiamnak hna voi tampi ahcun kan i rinh sual tawn. Voi tampi ahcun kan ngaihchiah kan chawva in kan i rinh sual tawn. Voi tampi ahcun kan thil ti khawhnak, kan chimrel khawhnak hna in teinak kan hmuh khawh lai ti hi kan rak ruah tawn. Sihmanhsehlaw tuzan lei caan ah nan kan dihlak nih i nunpi awkah ka duhmi cu nihin ni kan ton cuahmahmi ṭihnung ral lakah khua kan sak lio tikah hin hi vialte hna hi minung sinak in cun kan tei khawh hngami le kan in khawh hngami thil an um lo. Cucaah cun Paul nih a timi cu Jesuh Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak kha nan thinlung muru chungah chia i thawngṭha nan zumhnak ah khan ṭhawng ngai le ralṭha ngai in nan nun kha hmuh ka duh tiah a ti. Cucaah cun nifatin te kar kan hlannak ah pakhat le pakhat thazaang kan i peknak ah hnulei zoh loin hmailei i kar hlan ding tu hi Paul cakuat kan relmi chungin siter a kan duhmi le forhfial a kan duhmi a si. Cu thil vialte cu kar kan hlanpi khawh nakhnga cun khuazeika nan kal hmanh ah nan sinah ka um zungzal a titu Pathian nih nifate kan nunnak ah pumpak cio kan rianṭuannak ah a thar in thlaw kan chuahpiak sehlaw teinak petu a si ti kha philh hlah u sih. Teinak taktak a ngeitu cu Pathian a si. Ni thaizing caan ah kan dihlak te nih cu nun cu i nunpi hna u sih law ṭih a nungmi caan chung i kar kan hlannak ah hin Pathian bochan bu le Pathian hngatchan bu in kan sinah a um zungzaltu hi Pathian a si i kan himnak zong Pathian a si i hmailei i kan ton te hngami teinak zong hi Pathian ta a si ti hi philh hna hlah u sih ti hi a donghnak ah sawm kan duhmi hna a si. Kan chim khawhmi kan dihlak caah Pathian nih a thangṭhat chuahnak kan pek piak ko seh.